Россиянин Сергей Никифоров завоевал золото на чемпионате мира по пауэрлифтингу в США. Первым на планете он стал в весовой категории до 82,5 килограммов. Атлет выжил штангу в 130 килограммов, хотя сам весит чуть более 80. Киин каналлар ити курдук саха саарынын сөҕө-махтайа кэпсээн Сергей Никифоров Россия аатын аар-саарга аатырта. Оскуола сааһыгар Эдьигээн Кыстатыамын ыччата сурунаалга күүрбүт былчыҥнаах атлеттары көрөн, оннук буолар баҕа санаата кыайан бу спорка кэлбитэ. Хаартысканы көрө-көрө ол дьон курдук буолуохпутун баҕарар этибит. Ленанан дьарыктанмыппыт. Штанга оҥорор ол штангаҕа хайдах оҥорор Ото штанга биттиэн туох бу ДТ трактор көлүөһэт ону луомҥа иилэн баран дьарыктанабыт. Улахан тренажер Э хуохпут зал да хуох тренажер да хуох. Отутугар сааһырдым диэн сүүрбэччэ сыл тохтуу сылдьан баран болҕойуҥ, биэһин сааһыгар спорка төннөр. Тохтобул кэмигэр эт-сиин кыах өттүнэн мөлтөөбүтүн билинэн, бу ыарахан көрүҥү олоҕор иккистээн эргитэр. Ол төннүүтэ киниэхэ аан дойду чемпиона буолары ситиһиннэрэр. Урут мин күрэхтэһэр этим IP федерация. Инньэ гынан барыларын билэбин, иһин тугат. Эрэллээх этим. Ан дойду рекорда 135 кило 500 грамм. Японец 1904 сыллаах төрүөх. Кини курдук киһи пока суох кини курдук. Хеттуонтан үһэ саастаахтарга яама. Онуттан манна ньэрэтибит. Ону ол айаным ырааҕа, онно ол эстэн хаалбыт. Үс сылтан бэттэх кинини тренер Петр Давыдов ыйан-кэрдэн дьарыгын дьаһайар. Итиэннэ аан дойду түһүлгэтигэр тахсары кини күүскэ көҕүлүүр, спортсмеҥҥа итэҕэли уһугуннарар. Киһи хамсанарын тухары тыыннаах. Вот. Ол туга бу киниэхэ наһаа улахан. Мин манна кэл, ааһа өйдөбүлэм. Неужели мин чемпион мира буолуом диир. Буолаҕын диибин, хотя буолан хуайсин диим. Ол итиирдик просто кэпсэтииттэн мотивация уонна бу совместно үлэбит кэлбитэ. Эбиһэп буллаат. Киһи диэн тугу бартын кыайа хөп, но ол санааҕар итэҕэйиэххин наада. Сергей Гаврильевичка быйыл аан дойду рекордун ситиһэригэр ыраах айан климат дьайбытыттан тохтообокко өссө да киирсэр санаалаах. Ити ити 11 киһини кытта илин кэлин түсөммүт ол пока биһиги ол икки сиһэбит ол японец кэнниттэн һэ. Но бу японцы биһи быйыл хитиэхпит. Чугас манна залга хотобут, оннуннара бу хотоон баран халан кыайан настройдаммакка ити видишь. Аха, айантан хылар уонна волнение диэн бар. Эрээдэн мин турбутум буоллар, атыннык киисиитэ уонна атын результаты көрдөрөт. Киһи кыаҕа муҥура суох, сананыахха, баҕатыйыахха эрэ наада диэн чемпион кытаанах сыаллаах. 138 киилэ ыйааһыннаах штанганы көҥүллүк көтөҕөр киһи өссө да дьарыктанар баҕалаах. Бэгэллэринэн уһуннук активнай олоҕу олоруохха диэн бар. Кыах баарына. Ол иһин киһи хамсаннаҕына оннук үйэтэ уһуур дииллэр. Хамсыырым тухары дьарыктаныам. Киһи кыаҕа санаатыгар Сергей Никифоров нэдиэлэҕэ үс күн дьарыгар баттыгар сылдьар тулалыыр эдэр дьонугар тыыннаах холобур. Оннук. 72 саастаах аан дойду чемпионун кытта тэҥҥэ дьарыктанар саныахха да астык. Екатерина Эверстова, Арнольд Тимофеев, Саҥа күн, Дьокуускай.